ini sedang ada praktek terapi bersama Ibu Ayu dengan keluhan susah berjalan, kakinya kebas karena ada gejala kolesterol ya Bu ya. Iya, udah setahun ya. Insya Allah dengan syariat ini kita akan mencoba terapi dengan tetap saraf atau yang viral itu tetap diikuti. Ini beberapa gitu. Oke, Tora. Nyeri. Sembuh. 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 Udah ringan. Coba dari kendali. Pelan-pelan. Tuh, itu tenang. Berat, tenang. Mak, ringan. Ini masih ada ya. Ada perbedaan dari yang awal. Sekarang ada ringan sudah bisa digerakin. Nah, ini alhamdulillah sudah ada. Coba nanti satu kali atau dua kali lagi ditilang. Mungkin baru satu kali. Insya Allah yang dua kali, yang dua kali lagi bisa lancar. Coba lihat saya dalam berdiri, tendang-tendang. Ini masih sakit.